皆さん、こんにちは。ゆう先生です。Japanese for Everyone レッスン1の2 Today's lesson. Today we are going to study は、じゃではありません or はではありません。Vocabulary Review 1、あの人、あの方 that person 2、銀行員 bank employee 3、写真 employee of company 医者 doctor 5、研究者 researcher 6、イギリス UK 7、インドネシア Indonesia 8、韓国 South Korea 9、ドイツ Germany 10、ブラジル Brazil Now, please repeat after me. あの人、あの方、銀行員、社員、医者、研究者、イギリス、インドネシア、韓国、ドイツ、ブラジル。会話1、おはようございます。おはようございます。あなたは山田さんですか？いいえ、私は山田じゃありません。私は佐藤です。そうですか。すみません。私は吉田です。よろしくお願いします。吉田さんですね。よろしくお願いします。私は山田じゃありません。日本人？山田さんは日本人です。Miss Yamada is your Japanese. 教師？山田さんは教師じゃありません。山田さんは学生です。Miss Yamada is a student. 学生？ブラックさんは学生です。Mr. Black is a student. イギリス人？ブラックさんはイギリス人じゃありません。ブラックさんはアメリカ人です。Let's review. In the last lesson, we studied はです。Noun 1は Noun 2です。Noun 1 is Noun 2. For example, 私は吉田です。私 is I, and Yoshida is one of the family name in Japanese. So, 私は吉田です means I am Yoshida.
And then today we study はじゃありません。Basically, じゃありません is negative. Okay? So noun 1は noun 2じゃありません。Noun 2 is not, noun 1 is not noun 2. For example, 私は教師じゃありません。私 is I, and the 教師 is a teacher, professor. So, 私は教師じゃありません means I'm not a teacher. 大丈夫ですか ?OK? まとめ。Okay. Noun 1は noun 2です。Noun 1 is noun 2. 私は日本人です。I'm a Japanese. Noun 1は noun 2じゃありません。or ではありません。Noun 1 is not noun 2. 私は日本人じゃありません。I'm not a Japanese. And as mentioned in the last lesson, this ha is actually a particle. So when we use ha as a particle, you cannot pronounce this ha, but you need to pronounce it wa. Okay? So this is not 私は日本人です。This is 私は日本人です。Please remember. Okay. And in the vocabulary preview, you can see あの人. And then there's a similar one, あれ. So what's difference? What's the difference between あの and then あれ? Okay? And then あの人 means that person. Basically, あの means that. And a 人 means a person. And then あの is used before nouns. So basically, あの always followed by a noun. It cannot be used individually. For example, あの人は日本人です。So you never say あのは日本人です。Okay? But あれ is demonstrative pronoun. So it can be used individually. So basically, あれ means that. Okay? So あれは本です。本 means book. Okay? So あれは本です means that is a book. Okay? You never say あのは本です。You need to say あれは本です instead. Okay? And what's the difference between あの人 and あの方? あの人 means that person. And then also あの方 means that person. But あの方 is a polite equivalent of あの人. So basically, あの方 is politer, more polite. Okay? Now, let's try. 例1, example 1. I, teacher, 丸 circle. 丸 means affirmative. So, I is 私 and the teacher is a 教師 and this is not negative, affirmative. So, 私は教師です。例2, example 2. I, teacher, and the buts, this clause means negative. Okay? So, 私は teacher, 教師じゃありません。Okay, let's try 1番。Okay, 1. You, American, but do you remember how to say you in Japanese? あなたはアメリカ人じゃありません。Okay, noun 1は noun 2じゃありません。And then, アメリカ人 means America. So if you want to say the nationality, you just simply add Jin to country name. So アメリカ人 means America. Okay? 2番.
That person, Canadian, and then maru. This is a affirmative sentence. Okay? あの人 or あの方はカナダ人です。Okay? カナダプラス人。ね、Canadian。3番、Mr. 田中、bank employee, and then buts. 田中さんは銀行員じゃありません。Okay? 田中さん、noun one は銀行員、noun two じゃありません。Mr. Tanaka is not a bank employee. And then some is like Mr., Miss in Japanese. Okay? But please do not use some to talk about yourself. Okay, the last one. I, Indonesian, and buts. 私はインドネシア人じゃありません。Okay? Now let's talk about ourselves. How about me? You 先生は Okay? So let me introduce myself. 私は You 先生です。先生 means a teacher or professor. So I'm a professor you. 私は日本人です。I'm a Japanese. But 私は学生じゃありません。I'm not a student. 私は銀行員じゃありません。I'm not a bank employee. 私は教師です。I'm a teacher. How about yourself? Let's talk about yourself. Okay, please use 私はです。And then 私はじゃありません。And talk about yourself. Okay. Japanese useful phrase 1. またね。またね。またね means see you. Okay. 皆さん、この調子で頑張ろう。Thank you for watching.